بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe, on hiwraama hiwrangol Lislaam. Hewti ka duɗal men belɗiɗo ka galle Alhaji Ibrahima Bari, yo Allah yurmo ɓe, o naada ɓe aljanna. Karamoko men Oustaz Abdoulaye Iba Senike. Eɓe fuɗɗaade fiinugol en darsuuji ɗin hannde e jumaare nden ɗo, ko darsuuji tati woni ko ɓe woni en e fiinude. Darsu mo wonɗen e fuɗɗorde on ko Sharhu Riyadu Salihin. Darsu ɗimmo on ko deftere Luka nden Isa Husayu. Darsu tammo on ko Tafsirul Qur'an on, haray ɗen fewni ɗon ka Suratul Qaf. Haray musidɓe julɓe ko toli men e darsuuji ɗin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, Ustaz. عليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Hannde toujours en tokkita darsu meɗen on ka Sharhu Riyadu Salihin. Ko qissa fii tultunooɓe ɓen Tabuka, wonno ɓen jokki. Allahu ta'ala ɓen, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Hari ɗen jannga fii ko Abu Malik. Ko ɗon tañini, naam. O wi'i, o tultaali kanko ko Abu Malik, hari nde Nulaaɗo haɓi. Si naa non hara ko hare nden Badri. Nden non tawi ɓana gooto felaaka fii o tawaaka ɗon, ɓa hare, ɓanaaka fii hare. Ɗum inni, قال أنه, ilti ɓaawo seeɗa. ما تخلف, tultaali, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, عن غزوة, hare, غزاها, nde o haɓi, قط, hay e nde wootere. فهو من المجاهدين في سبيل الله. Oɗo ko jeyaaɓe e soldaaɓe daraniiɓe ɓantugol ka ɗo diina, fewndo Nulaaɗo Muhammad صلى الله عليه وسلم. Wiyetee ko Abu Malik. وإلا في غزوة بدر, ko naa nde ɗo hare wannode Badri. فقد تخلف, gondi o tultino, فيها, e nden ɗon, tulti e mayre Ka'ab وغيره, woɓɓe goo, لأن الرسول, sabu Nulaaɗo on, عليه الصلاة والسلام, خرج, ɓe yaltino, من المدينة, immorde Madina, لا يريد القتال, hari naa hare ɓe faandino. ولذلك, ko sabu ɗum, لم يخرج معه, yaltidaali Nulaaɗo on, إلا 300, إلا 300, ɗum ko naa 300, وبضعة عشر رجلا, e 10 e ko fawi worɓe. 310 e ko fawi. لأنهم, sabu kamɓe, كانوا, ɓe laatino, يريدون, ɓe faandino, أن يأخذوا, nde ɓe hendoto, عيرا, setewol, لقريش, wiyetee عير, ko setewol rondingol marchandise ji, no ñaameteeji, e piiji ko wallitortee, ngol ɓe yahanno fii sakkagol ɓen non. Ɓe tawno hano ɓe mari droit fii waɗgol ɗum. Holla e nder jannde kon, ɗen kon janngude ko adduɓe waɗde ɗum, sakkagol ɓen ɗon. Ko ɗum woni ليأخذوا عيرا, fii ɓe hendo setewol, لقريش. Ay, حملت, rondinongol, قدمت, iwrungol, من الشام, leydi Saami ndin. Hannde hari ɓe iwi Madina, ɓe yehi Saami, ɓe yehi toon, ɓe sodoyi ko ɓe sodotta kon, ɓe artude. تريد مكة, tawi ɓe faala artugol Makka. وتمر, no ɓe feƴƴira, قرب, moggo, المدينة, moggo Madina ɓe rewrata ka artugol ma. فخرج, yalti, النبي صلى الله عليه وسلم, عليه الصلاة والسلام, من أجل, fii, أن يستقبل هذه العير, fii ɓe jaɓɓo ngol ɗo setewo, ويأخذها ɓe hendoo ngol, وذلك ɗum li anna ahla Makkata sabu yimɓe Makka ɓen, akhraju ɓe yaltinino annabi, annabi sallallahu alaihi wasallam. وأصحابه wonde makko ɓen من ديارهم immorde galleeli maɓɓe. وأموالهم kadi jawle maɓɓe. فلهذا ko sabu ɗum. كانت laatike أموالهم jawle maɓɓe kamɓe ɓen. غنيمة ko wonateeri للنبي عليه الصلاة والسلام. Wonde annabi sallam. Sabu Nulaaɗo en e sahaaba en ka ferno Makka ɓe seeni Madina. Ɓe hettaano jawle, ɓe accino kon ton. Sahaaba en gooto hettaano, ɓe ƴetti fof ɓe halori. Ɗon hannde Abdullah ibn Jahas no jeyaa ko o wowli kon fii muuɗum, fewndo ko Abu Jahal naati ka makko, no fewjirano faalla, o hoddinaaɗo hakke tawi ko sunike Nulaaɗo maaki Allah, Allah hokkay mo galle ka aljanna ɓuri ɗen. Ɗum hannde en janngi fii Abdullah ibn Jahas. Hannde non ko banndiraawo nene Zeynab, sonnaajo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Anndi ko kamɓe ɗiɗon, ko gooto ɓe noddi, ko gooto ɓe wi'i baaba. Hay seyna gooto nene maɓɓe, ko gooto ɓe wi'i baaba. Nde ɓe Jahsi on. Naam. O wi'i, naam. O inni, ولهذا كانت أموالهم, ko sabu laati jawle maɓɓe ɗen غنيمة ko honateeri للنبي wonande annabi عليه الصلاة والسلام. ويحل له, daganoo mo kadi, أن يخرج, nde o yalta, ليأخذها, fii yo hendo ndi ɗoo jawdi ko ɓen won joginoo. Ɓaa ko jawdi kamɓe sahaaba en ɓe ƴettinoo, ɓe halori. Ko ɗum, ko yeesankooɓe jawdi sahaaba makko yaltuno Makka ɓen. Ɓe dogini diina maɓɓe, kamɓe ari Madina, ko ɗum ɓe ƴettuno, kamɓe ɓe hawti fof, ɓe jonni Abu Sufyaana yo yahu. Njulano, ɓe sonni jawdi julanooɓe, kamɓe Quraysiyankooɓe, naata Islam finance. وليس laataaki في ذلك ɗum عدوان ko jaggutugol, maa ko ngayngu, من النبي, immorde annabi sallallahu alaihi wasallam on, وأصحابه wonde makko ɓen. بل si ko woni هذا, ɗum ɗoo, أخذ لبعض حقهم, ko fii ƴettugol yoga e haqqe maɓɓe, naata e haqqe on fof non toode, ko ƴettugol yoga e haqqeeji maɓɓe. المهم, ko woni kon himme ma important e yewtere nden, أن الرسول, Nulaaɗo on, خرج ɓe yalti في ثلاثمائة وبضعة عشر رجلا, yalti 310 e ko fawi worɓe. Laysa, anndi ɓe amayni ko 13 ma 14 ma 15. Jooni non si innama bid'a ko kala ko fawiti kon non ɗo e hewde 10 on. Ma ilande ba goo haa jeenayi no wi'e bid'a. Ɗo ɓe waɗa, ɓe dottaali limoore nden ɗon. Ko ɗo so ɓe no, ɓe wule non. بضع عشر. Ɗum ثلاثمائة وبضع عشر رجلا. ليس laataaki معهم wonde maɓɓe إلا سبعون بعيرا, ko ina ngelooɗi 70. وفرسان e pucci ɗiɗi. Ɗum ɓe jogino. فقط, فقط, ɗum tun ɓe jogino. Kamɓe sahaaba en. Nulaaɗo e sahaaba en ko ɗum jogino. وليس معهم, laataaki no wonde maɓɓe kadi عدة hebilaari. Hebilaaki fii njooɓa. والعدد, e limoore قليل, والعدد limoore nden non قليل no fanɗi, kamɓe tawi ɓe ɗuuɗa. ولكن الله, kono Allah on جمع بينهم, o hawti hakkunde maɓɓe, بين عدوهم, hakkunde e maɓɓe, على غير ميعاد, ko aldaa e caatondirangol. Na caati woni ɓe caatondiri. لينفذ, fii yo siinu, ما أراد. Kon ko faandi عز وجل, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, fii wala ko faandaare makko. Ɗum Qur'aana no sawde halde no jooni ɓe fotte ɗon, no gasa ɗon e lundo, ma ɓe ronka fotte ɗon tigi tigi e nokku on. Kono ko fodoore nde Allah fodi, wonde ɗum waɗay. فسمع, nani Abu Sufyaan, وهو قائد العير, ko woni ardinooɗo ngol ɗo setewol, ɗuurengol leydi Saami ndin. O nani أن النبي, wonde Annabiijo صلى الله عليه وسلم, خرج, ɓe yalti, إليه, faade e makko, ليأخذ العير, fii yo Nulaaɗo ƴettu setewol ngol. Ɗum ko ngelooɗi ɗin ko ɗi rondi ko. On sey فعدل, o seli, عن سيره, ga yaadu makko ndun, إلى الساحل, o rewi ka fongo maayo. Ma ka fongo bahar. Sahil ko fongo, yani, ndiyan ɗan, foti ko bahar, foti ko maayo. وأرسل إلى قريش. Hannde kadi o nuli Qurayshankooɓe ɓen, صارخا, ewnotooɗo. يستنجدهم, mo ɗaɓɓira e ballal. أي يستغيثهم, mo faabinoo e ɓen Qurayshankooɓe. Kanko Abu Sufyaan ko marnooɗo hakkille moƴƴa, moƴƴa, marɗo ƴoyre moƴƴa, moƴƴa. Puisque e nder ko waɗata makko no toujours kanko kadi hemo sikkitinoo fii ɗum. O lanndoto no fotti o, so yaali woɓɓe toon, ɓe jogii ɓe pucci maa ngelooɗi. Mo fotti o. Haa o yi'oyi leggal ɗon, ɗen o sori ley maggal. O yi'i ko ɗin gila ɗum kadi butti kon ɗon, ɓatte kadi ɓatti kon. O munci jaañe majji on, o yi'i ɗon ɗen poɗɗe tamaro ɗe. O inni, "Aa, ɗee ɗoo ko tamarooje Madina ɗen ni, o ko tamarooje Madina ɗen ni." O ɓeni ko ɗum o anndiri, ko ɗum o anndiri wonde manaa ɓe, kan ay ɓe senndiri tamarooje Madina e tamarooje nokku jon. O inni wonde manaa ɓe sella laawol ngol jooni, taɓe fottu en. O immi non kisan, ɓaawo o yi'i ɗum, o immini goɗɗo ko yaha nodda Quraysiyankooɓe, ɗaɓɓira ɓe faabo, wonde manaa ɓe arɓe wallitooɓe. Abu Sufyan, kam, Abu Sufyan. Ɗum on sayɗo, hayɗo seeɗa nata Islaam on. O wi'i non, o immini ewnotooɗo mo no ewnoo ɗaɓɓira ɓe ballal, ɓe wallito mo. O yaqulu mo inna anqizu dande al-ira setewol ngol. On sey fajita ma atti mottondiri, hawtondiri Quraysh, Qurayshiyankooɓe on kharaja. Yalti on sey kubara'uha. Kubara'uha mawɓe kañum setewol ngol, mawɓe Qurayshiyankooɓe masalan, mawɓe gorol ngol yalti, wa zu'ama'uha e hoore e maɓɓe ɓen, wa surafa'uha e tedduɓe maɓɓe ɓen. Fii ma bayna 900 ila 1000 rajulin, hakkunde 900 haa timmi 1000, telema ɗon. Ko ɗum waɗi estimation on, hakkunde 900 haa 1000. Kharaju ɓe yalti kama qala Allahu anhum, wano Allah yewtiri en non fii maɓɓe ka Qur'an. Kharaju ɓe yalti bataran ka bungo. Wa ri'a annas e ka yiinagol yimɓe ɓen. Wa yasudduna ɓe sakko an sabilillahi gay laawol Allah ngol no ɓantoro. Ɗum yaltinooɓe. Bewre e bungo e yiinagol yimɓe ɓen. Wonde mannaala kamɓe kadi ɓe waɗay goɗɗum. Ɓe joma dawlaɓe. Walamma kanu nde ɓe laati ton fi asna'i tariq, e nder laawol ko ɓe yahata ton. Wa alimu ɓe anndi kisan annal ira setewol ngol najat, ngol daɗi. Taraja'u ɓe yeddondiri, masalan ɓe ruttondiri konguɗi fima baynahum hakkunde maɓɓe. Wa qalu ɓe wi'i, al iru najat, setewol ngol yaltuɓe fii mun ngol, ngol ɗon daɗi. Fama lana walil qitali, ko en waɗani en hare hannde kadi. O ɓeyni kamɓe ko yilto ɓeyni o, o ɓeyni kamɓe ko yiltitaako. Wano ngol ngol intego Banu Zuhrata, hooreejo maɓɓe on inni ko kamɓe ɓe yilto. Ɓen ɗon yiltino Banu Zuhrata. Ɓe ɗofti hooreejo ɓe yilti. Ko ɗum waɗi haa o feƴƴini, o yeddaaka kala ko o wowli hara ɓe ɗofti. Bon, jooni non jokkuɓe Abu Jahal ɓen, yi'a joom en non ko heɓunoo ko. Fa qala Abu Jahal, Abu Jahal mo jeyaa wonooɓe fewjude nden ñande. O jeyanoo nananaaɓe ko nen moƴƴo. Wallahi, o wondiri Allah, la narji'u, e wiltotaako hatta naqdima, haa hewten, haa aren Badran, Badri. Fa nuqimu fiha, ñiiɓen ɗon salasan balɗe tati. Nanhar, boroɗen al juzura ngelooɗi ɗin. Wa nasqi, yarnen yaren awa al khumura beere. Yaren beereeji façonji ɗin fof. En khumur, jam'u khamr. Wa nut'imu, ñamminen at-ta'ama. Ma wa nut'imu, ñaamen kan at-ta'ama, ñaamete on, tasma'a bina, nana fii men, al arab, arabe ɓen. Lolla fii meɗen, nane moƴƴa. Wala yazaluna, hara ɓe serata, yuhabunana abadan, hara ɓe serata ɓe hula en. Waɗen filla e hannde kadi fii men, hannde kadi ko feƴƴi kala, hannde kadi rentoto e meɗen, hara ɓe hula e kala ko ɓe yarna. Kanko ɗum o wi'uno. Anana kanko no fewjude ko Allah. Lonti wondireno. Mi, o miijo e muyɗe no serti. Anndi naa ko moƴƴi o miijino kan. O miijino ko wargol Nulaaɗo e sahaaba en, ñifa fii diina, ko ɗum kanko o miijino. Hakaza ko ni gaalu ɓe wi'i, batran ka bungo, ka manti, wastikbaran ka mawnitinaare, wa fakhran kadi ka wasagol manto. Walakin kono, alhamdu, yettoore nden fof lillahi ko Allah on tabitani. Saratul arabu, wonti arabu ɓen, tatahaddasu, ɓe yewta, bihim, fii maɓɓe, wa bil hazimati, e fooleede ko ɓe foolaaɓe. Foolande, naam, ana kara, foolande añiniinde. Allati nde lamma yazugul arab, arabe ɓe meeɗaali misluha yeru mayre. Ko ɓe gerda ko hari ɓe heɓa sonde ñan e hoyneede. Lamaltaqu, man ɓe fottuno bi Rasulillah alayhi salatu wassalam. Wa kana zalika, laati ɗum fi Ramadan, ko e Ramadan fi sanati hitaande saniyat, ɗimmere nde min hijira, tawi ila Nulaaɗo firi Makka seeni Madina, Ko kadi hitaande ɗimmere. Fil yawmi asabi asara. Ɗum hari ko lewru suumaye ko balɗe 17. Minhu e mayru. Nden ñande ɓe fotti. Iltaqa, ko ɗon so ɓe fotti, iltaqaw, ɓe fotti, fa awha Allahu, Allah wahayni azza wa jalla ila al malaikati, faade malaika ɓen, anni no min ma'akum, miɗo wondi e mon. Wa sabbitu, tabbintine, allazina ɓen amanu gomɗinɓe. Sa'ulqi, miɗo fay bugagol on, fi qulubi ɓerɗe, allazina ɓen kafaru yedduɓe, arruba, kulol. Suuratul Anfaal. Unzur, ndaari, fil ayati, aaya on ɗo, tasbitul lil mu'minin, tabintingol wonande ɓe gomɗinɓe, wa ilqa'ir ru'ba, e bugagol ngol ɗo kulol fi qulubi ɓerɗe, allazina ɓen kafaru yedduɓe. Fama aqrabu nasr, ka wes ko ɓattori, ma ko hendu ɓuri ɓattorde, ande ɓaɗɗon ɗen on. E ballal fi hazil haal, e o alhaal ɗo ɗen. Hakke ko yaawi. Landal ngal, landal wondugo e haawagol. Andi alamatu taajubi no yeeso. O inni, fa sabbata Allahu, Allah tabintini al mu'minin, ɓee ɗoo gomɗinɓe, sabatan tabitande, ila azima mawnde. Sabatan aziman, wa anzala fi qulubi allazina, o tippini e ɓerɗe ɓen kafaru yedduɓe arru'ba, kulol. Alallahu subhanahu. Allah subhanahu, Allah mo sena wonani on. O wi'i, "Fadribu fawqal anaq." Piyee ɓe ka koƴƴuli maɓɓe, saka semburu daande, wata ka hoƴƴude. Ka koƴƴuli maɓɓe, wa adribu minhum, piyon ɓe kulla banaani, kala wuƴere ka woni. Kala wuƴere, hondu e ko wona, tappe ɓe. Kala jokke, ko ɓe na jokke. Kullu mafsalin, mo mafsal, wiyetee wuƴere. An ɗon hara metta senindirde kañum, ƴeeɗen ka nanngondirɗon. Fal amru muyassarun lakum, fiyaake on no newnanaa on. Mahin seeɗa kam. Kan yilto ɓaawo, kan yilto ɓaawo seeɗa. O inni, fa ja'ala al muslimun, walillahi alhamdu. Mi artani ɓee ɗoo julɓe ko Allah waɗani yettoore nden. Yajliduna fihim. Ko ɗum woni ɓe tiiɗa hakkunde maɓɓe. Ɓe focca ɓeya. E hoore semmbinande malaykaaɓe, ɓe Allah semmbini ɓe, e wallitooɓe gomɗinɓe. Fa qatalu, ɓe wari 70 rajulan, 70 worɓe e ɓeya. Musrikiiɓe. Wa asaru, ɓe dawi 70 rajulan, 70 kadi. Ɓe nangi prisonnier. Wallazina qutilu, ɓe non waraaɓe, laysu, ɓe laataaki de min atrafihim. Masalan, lowɓe maɓɓe ɓen. Naa lowɓe ɓen. Naa ko woni ko wi'a ɗoo ɗen. Ko allazina ɓen qutilu waraaɓe, kulluhum, fof maɓɓe min sanadidihim, ko koohooɓe maɓɓe. Wa kubara'ihim, mawɓe maɓɓe. Wa akhaza minhum, ɓe nangi kadi e maɓɓe 24 rajulan, 24 worɓe. Yushabuna, ɓe no daase, saban hattire daasugol, wa ulqu, ɓe werla fi qalibin, ka fooseeji, ka juuli min qulubi Badrin, ka juuli Badri, kamɓe ɓe werla. Suubu, ɓe daasa jusasan. Ko ɗum woni fureeji maɓɓe ɗin. Suubu jusasan, haamidatan, ɓalli, tawata ko doccuɗi, tawata alaa memminaade, haamida, tawa gayni mayde. On se waqafa dari alayhi dow maɓɓe, ar rasulu alayhi salatu wassalam, wa qala lahum, yani ɓe, ya fulan, ibnu fulan, kayo kaari ɓiɗɗo kaari. Yunaadi, himo ewnora ɓe, himo noddira ɓe bi asma'ihim, innde maɓɓe ɗen, asma'i innde aba'ihim, baabiraaɓe maɓɓe ɓen. Hal wajadtum, yalli on tawi, ma wa'ada rabbukum, ka joomum fodi on kon. Ok. Ma wa'ada rabbukum, ko joomi kon fodi kon, haqqan ko goonga. Ay, on ñaalo ma wa'ada rabbukum, ma wa'adakum rabbukum. Ay, ko atta addu ma rabb. Hal wajadtum, yalli on tawi, ma wa'ada rabbukum, ko joomi fodi, ko joomi fodi kon, joomi mooɗon ko fodi kon, haqqan ko goonga. Fa inna min wajadtum, tawi ma wa'adani ko fodi mi ko rabbi joomi haqqan ko goonga. Ɗo woni ma wa'adani rabbi haqqan. Ay no serti koy. Fa qaalu ɓe inni, ya Rasulallah, kayfa kono honno tukallimu yewtirta anasan, unasan yimɓe, qad jayyifu, bondiɓe woni fureeji. Qaala, Nulaaɗo maaki, wallahi, mo wondi Allahu, ma antum bi asma lima aqulu minhum. Mo wondi Allah, wonaa hiɗon ɓura ɓe nande ko mon kon wowli. Walakinnahum, kono kamɓe, la yujibuun, ɓe waawataa jaabaade. Li annahum, sabu kamɓe, mawta, ko mayɓe, wa hazihi, walillahi alhamdu, Ni'matun, ɗo ko neema ni, alayna, e dow meɗen, ɓen ɓe kala gomɗinɗo ka wontiri hoore leydi ndin. Ila on tuma haa hannde ni. An naskura illah alayha. Ko jarnen Allah e oɗo neema mo o neemini. Ko Allah ko holli ko Nulaaɗo en saaba en. Kullama zakarnaha. Kala men ko jantiɗen ɗo e muɗum, nasrullah, ko ballal Allah, nabiyahu, ko walli annabiijo, wa samma Allahu, Allah wi, hazal yawm, ngal ɗo yawma, ñallal, yawmal furqan. Wi ngal yo ñande furqan. Yawmal taqal, ñande fottuno al jam'an, fedde ɗin ɗiɗi. Hazal yawm, ngal ɗo ñallal farraqa Allahu, ko ngal ɗo Allah sendi, fihi e muɗum, baynal haqqi wal batil, hakkunde goonga e meere, tafriqan, hattude sendirde. Aziman, sendande wiyete mawnde, wa anzur, ndaari, ila qudratillahi, kattande Allah azza wa jalla on, fi hazal yawm, ngal ɗo ñallal intasara, ko fooli 300 rajulin, wa bid'at asara rajulan, ko worɓe 310 e ko fawi fooli ala nahwi, telema 1000 rajulin worɓe. Akmal minhum iddatum, ɓurɓe kadi hebilaade ɓe, wiyetee kon hebilaare. Njooɓa e aala ko haɓirte. Wa aqwa, ɓurɓe tiiɗde kadi, haula'i laysa ma'ahum, ɓee ɗoo julɓe kan, laataaki nonde maɓɓe illa adadun, ko naa limoore, qalilun, fanɗunde, minal ibili, immorde e ngeloodi, wal khayli, pucci. Lakinna, kono, nasrullahi, ballal Allah azza wa jalla, iza nazala, si tippike, li qawmin, yimɓe, lam yaqum, dartaako, amamahum, yeeso maɓɓe, ahadun, hay e gooto. Wa ila haza, ko faati ɗum, ashara Allah, Allah on sappi, bi qawli, ko wi ɗon en, wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azillatun. Laysa indakum shay'un. Njowaaki njooɓa fus. Aala ko haɓira wona njooɓa kadi ñaameten. Wattaqullaha la'allakum tashkurun. Hulee Allah yama jo on jarna neemaaji Allah ɗin yetton. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam. Awa, man e ɗum. Liman hadha alkitab? Hannde ko? Ok, mutaala on hannde kam. Al mutaalaa. Naam. Ok, hannde ko ɗo a fuɗɗete. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. O wi نموذج في الرسائل. Wo noone ka winndugol leeterji ɗin. O salama, risalatun ko leeter al ikhbariya, humputuɗo, ila hombo, ila ammi ghaibin, ila ammi faade bappiraawo ghaibin mo alaa ɗo, wirniiɗo. Ammi al aziz, ko ɗum woni bappa an tedduɗo. Ahdi ilayka, min neldi e maaɗa salaman salminaango, atran uurungo, atran wa tahiyatan hiwrango, tayyibatan laaɓungo. Ji'tu mi bi risalati hazi. Mi addi leeter an oɗo, anqulu ilayka, min egganama khabar tarfi'i min as-saffi at-tasi. Yahugol an immorde, ɓantagol an immorde honto ka sappe jeenaɓo, masalan ka classe jeenaɓo, ila saffi. Ok. Naam. O wi'i, miɗo jonnana leetere humpitugol ma, iwgol, ƴeewngol a jooni mi hewtii ka sappe jeenaɓo. Ila saffi samini bi najahin bahirin. Hewtii ɗon ne, iwgol an 16, ko gala, hewgol an 16 ko gañande fooɗunde. Kono ɗoo kamɓe no ɓe addiri woni non mani seeɗa, si ɓenni on asa. Tarfi'i min as-saffi at-tasi'i ila as-saffi ath-thamin bi najahin bahir. Na? Ko saabi, ko saabi. Ah, ko ɗum min ɗoo ɓaɗɗo man moƴƴa. Anndi waɗɗooɓe no ɗuman seeɗa. Parce que kamɓe ko taasi ɓe inni. Kono ɓato arni, alaa mo faƴi tan, haa ko khata non. Parce que kamɓe ko taasi ɓe waɗi. Ala ko saabi on ɗo wonde. Wo kono koye gañande, foolunde mi wiri ka kisal classe an jeeɗiɗaɓo mi yekka jeenaɓo. Naam, inni min Sa'idu, ya Amma. Inni min Sa'idu, ko min Sa'id, ya Amma, ko e bappa. Li anni sabu min wasiqun. Miɗa hooli kullu siqati kala. Wasiqun hooli kullu siqa kala hoolaare min hubbika li. On nde hiɗa yiɗi mi. Wa atfika alayya, hiɗa newanii mi kadi. Ana min lan ansa mi yejjitata madal umur lefu ngurndan nasihatika alghaliya, laaɓanɗe ma seera periire li wonande lam, laaɓanɗe ma tiiɗuɗe kelɗunde wonande ko laaɓanɗo lan ko mi yejjitata ɗum. So o janngana ko joɗo ɗuuɗa. Lekkol no ñakkinira bonugol ngikku. Kono oɗo kan ayi, tambitiiɓe mo ɓen ayi, no o windirani ɓe non. Ana min lan ansa, min mi yejjitata, madal umur, lefu ngurndan, tanki ngurndan ɗam ɗa wondi e mun, nasihatuka alghaliyat li. Laaɓanɗe ma ɗe wonduɗe kelɗere e laaɓanɗe alan ɗen. Kun mujtahidan ya Asim. Wo kun laato mujtahidan, tinniiɗo ya Asim. Uhibbuka, miɗa yiɗu ma, mislu abna'i, yeru ɓiɓɓe am ɓen. A ko ɗo laaɓanoo mo. No sabu inni Sa'idun ga ɗum hara ko wonde to ɓe ma footaare. Parce que ɗo ko en ɗo ɗen kun mujtahidan ya Asim. Uhibbuka, miɗa yiɗu ma, mislu abna'i, ko mi yiɗi ko ɓiɓɓe am ɓen. Wa ana zaka inda husni zannik. Hino, wa ha ana zaka, hino min ni, inda husni zannika, miɗa ka sikkuɗaa lan on. Moƴƴere ko sikkuɗaa lan ko ɗum woni. Hubbuka li, giggol ma an, giggol ma ngol yiɗuɗaa lan. Asman indi, ɓuri kelɗude kam, ɓuri seerude prix, minal najah, dingol ɗo gañagol. Ko yiɗaa lan kon ɓuri ko innugol ɗo mi gañike. Fa qabilatuka on ɗon kam. Fi jabhati, fi jabhati. Fewtugol maaɗa ka yeeso an. Sajja'atani, sajja'atini. Ɗum suusini lan alal amali gollugol. Anndi ko ɗum waɗi? Ɓay ko masque on ko wonde a yahay darta, darta mo ton. Ko anta kon a yaha ton, ɗum kadi ɓeyda mo courage. Han? Ɓe makko on yeeso ma, ko mawɗo am woni mo ari ga. Ɓeyda mo courage, ɗum no ɓeyda haccini fiyam. Fa qabilatuka fi jabhati. Sajja'atini, ɗum suusini lan alal amali gollugol, golle ɗum jokki ɗen. Jami afradil aila, denndaangal gooto gooto ɓeynguure nde yantaziruna ɓe no habbiti ziyaratuka, juuragol maaɗa ngol. Hum ɓen fi tamami sihhati ɓe sellugol, timmugol cellal, wal afiya, ko ɗum woni e yaafuye. Masruruna, ɓe weltori kadi, ma'i. Ɓen kan weltude yam ni, atumi ɗaɓɓa daiman tuusu, ma dama dumaade rida ko wela e maɗa. Naam, o inni wa risalatu ila sadiqin. O winndangol njaatigi mum lettre. O weldi. Sadiqi Salim. Ko non o wiyete. Sadiqi Salim. O ni, laqad balagani, gonɗi hewti yam, ayyuha rafiq alhabib, ko ay wondiɗɗo on giɗo, khabaru, khabar, wusuli saqiqika. Wusuli hewtugol saqiquka, al akbar, seekodaaɗo maaɗa ɓurɗo ma wonde minal mahjar, ka ferirde, ka ɓe woni ton. Anndi shaqiq ko neene gooto. Ɓe sikka de, koɗo wonde e cellal kadi, hasanatun cellal moƴƴal, wa najaahin e gañande baahiran kadi foolunde fii a'maali e golleeli makko. Fa farihtu, mi weltoyi, kasiiran moƴƴa, mi weltori li farahika sabu weltore ma nden, sabu weltaare ko welɗaa. Wa sururtu, mi weltori kadi li sururi sabu weltagol waalidayka, yumma e ben ma. Wa qad kuntum, gonni on laatike fi intizaar, ɗon habbitagol, wa shawqun, e yiɗugol ila haadal liqaa, ngal ɗo kawral. Arju, mi tanƴini an tablugha waalidayka, nde yettoto yumma ma e ben ma, al azizayni, tedduɓe ɗiɗo. Tahanna'ati, felstugol lan, welto, o sallim anta li sadiqika alwafi. O sallim, o salmini anta ma an li sadiqika wonande jaafude ma alwafi hunnuɗo. Aslan alwafi hunnuɗo. O wi'i risalatul lettre itizar fii ngantinagol kadi. Addugol nganto ko haɗi on tigi waɗa huunde ka. Azizi Sukri, ko non o wiyetee. Tedduɗo an wiyetee, ko inteɗo Sukri, askuru laka. Na. Mina jarni. Atifatu ka newaare ma assaami e ɓantinde nahawi telen ma. Nahawi. Da'awtani, a noddi lan ila tanawuli fi hendegol asha hiraande ma ko wonde e moɗon, bi munasabati ka hawrondiral al Eid as-Sa'id. E nder o iidi malooreyankoojo. Ko hadasa yani ma mana'ani, kon ko haɗi mi, anil huduri ga yahugol tawe. Aqbal ko jaɓu, ayyuhal sadiq, kay weldiɗo, itizari ngantooji an ɗin, jaɓana ngantooji an ɗin, wa ta'akkad tentina kadi. Holɗa hoɗɗoɗa min mahabbati immorde giggol an ngol, wa ihtirami laka e hormingol lamma, teddingol lamma, wa li zawika e ɓeynguure maɗa nden al a'izza tedduɓe ɓen, wa dumtu li akhika. Wa dumtu, miɗo duumani li akhika, ko ɗum siɗɗiraagal maɗa ngal. Non. Wa dumtu li akhika. On kan. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam. Kaafu ne? Sumore kaafu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Allah subhanahu wa ta'ala, ولقد, ko goonga, خلقنا الإنسان, pellet, ko goonga, men tagi neɗɗanke on, ونعلم, meɗen anndi kadi, ما توسوس به, kon ko miijitotoo, muuɗum nafsu wonki makko. Ko woni soowinsinde ka ɓernde, ka wonki makko Alayhi ni, e menen meɗen anndi ɗum. Wa nahnu kadi ko menen aqrabu ɓuri ɓattaade ilayhi faade e makko min hablil waridi, ɗi ɗaɗol daande makko ngol. Woni ko ɗaɗol iwngol ka daande jippori ka ɓernde, wonta hablil warid. Nde wonno, iz yatalaqqal mutalaqqiyaani, saanga jaɓɓondire no jaɓɓondirtooɓe, saanga jaɓɓondirta jaɓɓondirtooɓe, anil yamini wa anil shimal. Qa'id. Ka senngo ɲaamo jooɗiiɗo, ka senngo nano jooɗiiɗo. Ɗum ko malaykaaɓe ɗiɗo. Ɓen ko ɲaamo e ko nano. O ko ɲaamo no wonda golle, no winnda golleeji makko moƴƴi ɗin. O ka nano no winnda golleeji makko bonɗi ɗin. Ma yalfidu, o yewtataa, min qawlin, immorde e konngol, illa ladayhi, ko naano ka makko ɗon, raqibu, reenuɗo, atidun, prépariiɗo winndugol golle makko ɗen, hebbiniiɗo winndugol. Wa ja'at, ara, sakaratul mawti, satteende mayde nden, bil haqqi, wonde e goonga. Zalika, janta ɗo, ma kunta, o wi'anne, ko ko laatuɗaa min e muɗum tahiidu, hiɗa wogindoo, hiɗa sela, ko nde mayde. Nde fay mayre wowla o fayda, aye no ñiiɓi nde, no fiifo pette, pette. Jooni non nde hewti. Wa nufikha, wutte, fi suuri, kadi o ko alaadu. Zalika, ko janta ɗo, yawmul wa'iidi, ko ɲalaande wi'aande nden. Ɲalaande fodaande waɗay. Ko ɗum waɗata. Nde mankata. Kono nden non, nde kambani yimɓe yedduɓe Allah ɓen subhanahu wa ta'ala. Ngal kambiranaa ɓen non. Wa ja'at, ara, kullu nafsin, kala wonki, ma'aha, no wondi e makki, saa'iqun, soggoowo, yaha honto? Ka mofturu, ka muɓɓondirtee ton, ko malaykaajo. Wa shahidun, kadi e seediiɗo on, o kadi ko hombo? Ko malaykaajo, seeditoto golle ko gollunoo kon. Laqad kunta, o wi'anay, gonni a laatinoke, fi ghaflatin, e nder welsindaare, min haza, e ngal ɗoo ɗen. Aywa. Fiyange dargal on hari hiɗa huti, hiɗa welsindi, kadi hay huttaaki hiɗa welsindi. Fa kashafna, men hunca, anka, gay e maaɗa, ma fa kashafna, men hunci, anka, gay e maaɗa, ghita'aka. Cuumu ko sutnoo kon gite maaɗa, hatta yi'a piiji ɗin. Hannde kadi, basaruka, gite maa ɗen, al yawma, hannde, hadiidun, ko yi'ooje ɓuri kadi yeyno ɗon. Ko na njandi, na njandi, ko hadiidun, ko welnaa ɗum, no weli, no wi'a, yi'a ɓuri kadi yeyno ɗon. Anndi, piiji goo ɗoo ko hatta yi'e nawni ɗi wonaa ko matériel on ka gite men, ɗen no suumana, ko ɗum hatta yi'en. Sigi wano jinna ni, seytanuuji ni jooni. Si tawno ɗe yiyayno ɗum, gooto men heɓataano golla. Haray ko golle go, haray hannde kadi ko golle goo kadi. Haray ko geyru no hakkunde men e maɓɓe. Ɗon sa ɗum fof no wirna. Anndi haray an ko nafoore wonande ma. Jooni kala ko suumno gite maaɗa, puisque eɗen anndi hoore men ɗo, eɗen piwe no wooda. Hara fiya nga yaade koye hollaa koye wooda. Hollaa wonde koye walaa. Sa ƴaɓɓi jooni o lip, a ndaari a yiyay koye, a yiyay koye jaka, jaka koye, jaka ko kanko ni. En yiya ko ɗum taji haa gite maaɗa yiyata ko. Ɗum ɗon ko exemple ɗum, ɗum ɗo, ɗum ɗon e ɗum ɗo na gootum. Exemple tumi adde. Tawi wonde an a yiyaali huunde ɓaawo huunde a yiyaali, ɗum alaa. Tawi ɗum. Hannde Allah no wondiri. Ko ko yiɗi en ko yiyaali kan. Wala uqsimu bima tubsiruna ma la tubsiruna. Allah no wondiri ɗum. Ɗum ɗina fof yiɗen. Jooni non nden ɲande, fa kashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Ɗe yiyay ɓuri ko ɗe yiyayno. Wa qala qarinuhu. Wondiɗo makko on, ɗum oɗo ɗen ko malaykaajo. O wi'a, "Haza ma ladayya," ɗum ɗo woni kan ɗo atidun ko hebilaa. Ɗum ɗo windi golle makko ɗen, tawa ono préparé fof kañum, dossier ji no timmi. O wirito kala ko oya huuwi ko. Alqiya. Alqiya ɗo ko yamirte bugo ɓe, bugo neɗɗo on, ko ɓe malaika ɓe ɗo wi'a ɓe to ɗen. Iz yatalaqqal mutalaqqiyani anil yamini wa anis shimali qa'id. Ɓee ɗoo yamirte yo ɓugo mo. Alqiya buge fi jahannama ka jaha kulla kaffaarin, naa kanko tun, kala yedduɗo. Aniidin murti sandol ɗin salii goonga. Mannaa'in haɗɗo kadi lil khayri moƴƴere, mu'tadin jaggotuɗo, muriibin sikkitiiɗo. Kono marɗo ɗen piiji buy huɓni kan. Mannaa'in lil khayri, mu'tadin ko feere, ka bee ko feere, muriibin sikkitiiɗo. Tawi mo wondiri ɗo tati kala. Allazi on, ja'ala waɗɗo ma'a Allahi wonde Allah ilaahan aakhara reweteeɗo goo. Fa alqiyaahu, ɓe malaa'ika ɓe bugoo mo. Ko golle yamiri, ko Allah yamiri ko ɓe buge, ɓe bugoo mo. Fil azaabi ka lette ashadiid, lette sattuɗe. Lette muusuɗe. Qaala qariinuhu, wonduɗo makko on wi'a, ɗum ko seytaan mo wonnoo. Rabbanaa Joomi amen maa atghaytuhu. Min de mi bewnaano. Bewnaano o de, walaakin kono kaana o laatan fii dalaalin e majjere ba'iidin woɗɗitiinde goonga. Non. Seytaane makko ina ɗum. Qaala wi'a laa, Allah daala laa takhtasimuu, tawa yeddondir ladayya ka an ɗoo. Wa qad qaddamtu, ko nde mi ardino ilaykum faade moɗon bil wa'iid. Ɗii kambaaji. Mo waɗani on mo waɗi ɗoftaare, ko ɗum ɗoo heɓata. Mo waɗi bone, ko ɗum ɗoo heɓata. Ko alaa ko fof ɓangani on. Ko Allah wi'i, Qur'aana ko tibyaanan li kulli shay'in, ko ɓanginde kala huunde. Jooni non onon jaɓaali wattande. Allah daala, maa yubaddalul qawlu, wattititaake konngol ladayya ka an ɗoo. Wa maa ana mi wonaali bi zallaamin tooñoowo lil abiidi, jiyaaɓe ɓen kadi. Ɗi ɗon si woni ɗon ne hewti toon ne hannde suusa neɗɗo waɗa goɗɗum, puisque laa yus'alu amma yaf'al kam. Si woni Allah waɗi, a suusa en yo Allah kadi waɗanɗa huunde kaari. Ɓaa ko enen, ko yimɓe kan lande, kono kanko lanta kono waɗanta huunde kaari. Sa golli golle ɗe tawata na ɗe yamirɗa ɗe, hay waɗɗa ko waɗɗa heno heno, kene waɗ wodama. Ɓaa laa yatakallamuuna illa man. A gara saba kan. Ko annda ko wole o, ko jannguɗa o, ko faamuɗa ko, ko yewte o, a suusa waɗde ŋes ɗon. A jonnaaka yewtere. E tii kadi oya kadi o lanndata e ko henno o huuwi. Ko henno waɗanɗa ɗum huunde kaari. Ɗum ko interdit ton. Laa yus'alu amma yaf'al. Isan, on ti wakkilo yo on jooɓa moƴƴo, fewndo ado laawaade ga. Sabu na asarru nadamati, nadama yawmal qiyama. Ɓuri bonde e ninsi fof ko ninsi ko yawmal qiyama, tawa alaa nokku heɓtore. Ga wonɗa. Ɗa hersa e leydi ɗo jooni, mboɗa yaha ley toɗe. Waɗa toon tuuba yankitoɗa rewa to moƴƴa. Maɗa bona ɗo e leydi, doga laawoɗa, ngu ɗo laamu yaha nokku gooto wona toon, hande gooto anndama toon, jokka toon, ma ha wona toon, ha ɗum. Kono toon noon alaa ka yaare, toon e ga na gootum. Ha? Ha, ko saɗu nadama, nadama yawmal qiyama. Idan, o wi'i, Allah daali, "Maa yubaddalul qawlu", wattataake konngol, alay, ladayya ka an ɗo. "Wa maa ana", mi wonaa kadi, "bi zallaamin", tooñoowo, lil abiidi. Anndi, kanko o inni o tooñataa. Jooni non holli tooñooɓe goo no woodi. Si tawno gooto tooñataa, jaraano ko ngol konngol o wara. Inni ko mi tooñataa. Yawma taqul, yawma naqulu, ñande mi wi'ana li jahannam. Ñande mi wi'anoyi jahannama on, hal imtala'at, yalli a heewi? Wa taqulu, nge inna hal min mazidin, taw si non ko ɓeydire, no heddi ga place. On sey wa uzlifat, kadi ɓannane aljannatu, aljanna on lil muttaqina, wonande hulooɓe Allahu on, ghayra ba'idin, hara woɗɗaaki ɓe. Ɗum ɗo non, ɗo taw hara ɓe naataali ton taw. Jooni ko weltingol ɓe kene ko busra. Taw, wonde ko ton ɓe fokkiti. Anndi ɗum ɗo, si anndi ko to fokkoɗaa ne wela ɗo kadi ko, ɗum kadi ko feereejo goo. Ghayra ba'idin, hara woɗɗitaaki ɓe. Haza ma tu'aduna, ɗum ɗo woni ko fotaɗon, li kulli awwabin, kala hewɗo ruttagol, hafizin, reenuɗo, reeniɗo e haɗaaɗi golli yamiraaɗi. Man khashiya rahmana, on hulɗo Allah, huuɓa yurmeende on, bil ghaybi, e birnagal. Ɗum ko ga, haa gooto yaali Allah. Taa golli ga ko yamirɗaa kon, tawi na gite gollirɗaa. Anndi neɗɗo gollanteeɗo ɗon, anndi ɓe waɗa ɓe kileeji fewndo ka wonɗen ka men to Fuuta. Golloowo on, si tawi woni gollanteeɗo on alaa moggo makko ɗon on, e si mo ɗon nano gootum ngo gollata ko ɗon anndi. Foti ko foññi yaɓantaa mo ka bete. Alaa ɓay poyta si haw ka foti, ɗumaji ɗi, naka maji ɗi. Si ko remugol kadi, si mo darii ɗon ɗen, a maawataa e ko fof a ɓuray. Kono si o alaa ɗon, wonaa gootum. Jooni non, si tawii wonii an wontii won ɗon, o alaa ɗon fof, ko yamiraɗa ko ngol ɗon. Anndi haray an, haray ko excellence. Golle maa ɗen haray no keli. Ha. Wonaa ko wiyetee nga excellence. Buy ɗo no wiyee ɗo excellence, wonaa ɓe excellence few. Excellence man la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Ɓen no heewi, no heewinte ɓe excellence, hara ɓe anndaa ɗum. O wi'i man wonɗo ismul umum. Janngo ɓe umum, ulumul Qur'an ko mbini o man ɗo ɗen ko min ismul umum. Min isma'il al umum. Man en, kullu en, jami'. Il faut nato. Wonɗo wo khashiya Rahman, hulɗo Allah, huɓa yurmeende on bil ghaybi e birnagal. Golla ko yamir ma ko hara yaalmotooɗe. Hara ko sabu kulol makko gollirɗa. Wa jaa bi qalbin, o ardi kadi e ɓernde munibin tuubunde rutti. Ɓernde kadi hara o calde ka o yehi ton de, o yaada ɓernde hara nde wonde mo. Tuubugol ruttoo ngol. Nde ɗo woni ɓernde salimu nden, ɓernde hisude nden. Ɓe yani udkhuluha, ɓe yani naade ka aljanna, bi salamin wondude e kisiyee. Zalika yawmul khuludi, ko ngal ɗo ñallal luttugol. Mo laati ɗon hannde kadi o yaltata ton. Kala non ko faala kano ton. Huunde wato jina yaasa. O daali kanko Rabbul Ibaadi on, lahum no ton ɓe jeyaa ɓen ma yasha'una kala ko ɓe faala, fiha ka aljanna. Ɗo non en anndi, ga haa nde wootere goɗɗo heɓa Allah ko faala. Ɓaa si tawi ko a lanɗo, no woodi ko ma porɗa. Si ko a ngalno, no woodi ko ma porɗa. Si ko a miskino haalaka. Jooni no anndi, fof no hoto ñine e cellal. Lam, ko ɓuri fayda ɓurde ñabbuli ko ɓe patron ɓe. Ɓe patron ɓe suusa ñaamude tew. Aɗa noon aɗa mementini. Ha? Ga. Ma, woɓɓe tigi tigi o ñaamata haara, na ñaamo haara. Si ñaamay ko ñaamo alansara. Si acci ya, futurooji wulaama, si ñaami haara wata ɗaanaade. Ɗa fof tara alaa ɗon kan. Isan fa hakaza. Ko non ɗo non, lahum ma yasha'una fiha wa ladayna mazid. Allah kadi, ɓaawo inni no ton ɗen kala ko ɓe faalaka aljanna. Miɗen mari ga kadi ɓeydaande goo. Ko ɓe anndaa fii mum. Ɓeydanta ɓe. O no jeyaa e muɗum hen ɗum. Yi'ugol Allah subhanahu wa ta'ala no jeyaa e mum hen ɗum. Allah kadi nder ko jooni mi weltanike on jooni. Tikkanta on abadan. Ɗum no ɓuri heddi kon fof. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina wa sallam. Sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Mi weltanike Allah subhanahu wa ta'ala. En janni ɓe karamokooɓe ɓe won ɓe jannde en torike ɓe Allah, Allah windan ɓe ɗum ka mandake moƴƴo waɗan jondi aljanna. Enen kadi on ɓe janngude ɓe en torike Allah, Allah o faami en kon en janngude ko newna en gollitirgol darsuuji hanndeeji ɗin e yontere nden ko ɗo woni ko ɗi dari. Haray hiɗen e tenere nde, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum assalam.